Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Korean drama S Line kiti hi ana sei kit tau hite. Hiche film hi akidang jep in, ajeh chu hiche thusim a hin kilungsetna le kingailutna ho hi umchan khanchan a kon hilouvin, line san kikai hoa kona hetdoh thei hiding chu ahi. A film kipat a chun Shin kiti numei khat ahung kimu in, amanu hi mo mimi, mo hinhin toh akilou in, ahivanga chun amanu hin dan hi midang toh ana kibang pon, ajeh chu amanu hin S line kiti mi luchunga line san kikai ho chu ana mu thei in ahi. Hiche line san kikai hoa kona hin mihing ho kikah a kilungset u ham, ipi um ham ti ho chu hetthei ahin, nikhat numeinu Shin jong a window a kona chun mihem ho luchunga kona line san kikai ho chu ana ve tai. Hiche pettah chun numei khat luchunga line san tampi kikai chu numeinu Shin chun amutan, chuin hichenu chun numeinu ahin khut jam in ahile numeinu jong tijat tah chun kino chengin window chu gangchel in ana kikha den tai. Phat chesa numeinu neo lai chu ahung kimu in, numeinu Shin hin apa luchunga line san ni le thum kikai chu amu in, hiche amu chu notebook a drawing in ajih toh dan ahile, anu in hiche amu a kona chun ajipa chu ginmona khat ana nei tan ahi. Anu in aginmona ana dih phat na chun, anu in apa chu ana that in, hiche a kona chun numeinu thilmu theina ho chun mihem hinkho ana kikhelsah lheh jengin, hiche jeh a chun koimacha toh kihou lou, kimuto lou ding atin, numeinu Shin chu room khat a kon ana kikil den tan ahi. Hiche thilsoh hoa kona chun numeinu hi depression kiti natna chun ahin pha in, ama le ama kitha ding atin, mun sang laitah khat a kichom lha in, ani veina a chun chemin ana kisun in ahile, chomkhat jouvin ima tilou banga chun ahung damdoh ji tan ahi. Athilto hoa kona chun amanu jong alung adongin, mission khat a hung kisol dan a chun akigel in, S line chu ipi kiseina ham chule, hiche hoa kona hi iti jamdoh a kidalse thei ham ti ho jong chu amanu hi ahung kigel pan tai. Hiche pettah chun window a kona khut hin japnu mama chu numeinu umna a chun ahungin, thei themkhat ahin choiyin kot chu akiu tan ahile, numeinu in jong hichenu ahi chu ana he in, ahivangin kot chu ana hong poi. Achuti phat in khatnu in jong thei chu kot koma adalha in, chomkhat jouvin numeinu in thei chu ahung kilah lut tan ahi. Numeinu in jong thei ahin kichoi lut chu neh ding ahin ti tan, ahin neh a chun, ni ijat ham khat, an ngol ho tobang a chun, athil neh chu ana du lheh jeng tai. Alangkhat langa police officer Hanji kitipa chu akimu in, amapa hin aloi khat koma asopinu aphatlou dan, ana atah dan le mi phatia adonbut jilou dan ho chu ana sei tan ahi. Abansin a chun Yeong kitinu in inchunga numei khat sum ademand a avoh chu akimu in, avohnu chu koidang hilouvin Hanji kitipa sopinu Suri kitinu chu ana hi e. Alangkhat langa Hanji in numei khat athina a evidence ho akhol a ahol laitah chun delivery box amu in, hiche a kona chun amanu hi athi masangin thil aki order e ti chu ahin hetai. Chuin detective khat in Hanji koma mi khat in jankima helmet kikhu delivery boy hidinga ginmo um khat amu e tin ana seitan. Phat chomkhat jouva Hanji police station ahung kile chun detective Dongsuk in, gucha ahi ding vang tahsan aumpoi, ajeh chu sum ho akitong khapoi tin Hanji koma chun ana seitan ahi. Achuti ahile delivery pa chu check nabol u hitam tin Hanji in adongin ahile Dongsuk in jong, amanu hin thil ana kiha order jin ahivangin hiche ni hin aki order poi. Kilungsetpi anei em tin adong kit tan ahile khatpa in jong, akilungsetpi pa toh akikhenna hun hi kum khat alhing tan, tua hi single ahi. Numeinu Shin in mi kithana thusoh TV a avetna chun, helmet kikhu khat ginmo aume tia asei uva chun amanu jong akiging jingin, hiche pettah chun mi khat luchunga line san kikai khat bou chu amu in, hiti ho tobang chu amu umlou jeh chun amanun jong hiche amu a chun kidang ana sah tan ahi. Hichun thusoh a aginmo pau toh akivonna akibangchat a in maiya alut chu numeinun amu phatna chun police ho koma sei ding atin phone abol tan ahile chomkhat jouvin, hichepa chu adongmanu kimupia hung ahi ti numeinun ahin het phatna chun akihou laitah uvin phone chu akoi in ana that tai. Hiche pettah chun numeinu Shin in ahet manlou kah in avel ho chu ahung thim lha jingin, S line kiti line san ho chu tampi ahung kikai tan. Amanu hi leiset chunga cheng mi jouse in gihna warning ahin bol tabang u chu ana hitan ahi. Chujouvin school ahung kimu kit in Suri kitinu ahung lou jeh chun Yeong kitinu in athil kikoina chu ahong doh in love letter amu a chun Suri kitinu chu ana seise in ana nuisat kit tai. Hanji in ahung kile a chun asopinu Suri akoma sum thum in ahung in ahile Hanji in jong purse sunga sum um jouse chu ape in, aban nadeibe ahileh jing le hung kit in tin ana seiyin, Hanji in ipi dinga sum nangaichat ham tia Suri adoh chun, Suri in lunghang tah chun ahin donbut tan ahi. Jan masa a numeinu in police ho phone ana bol jeh a chun, Hanji jong balcony a konin numeinu sin umna in chu avein, chomkhat jouvin numeinu umna in a chun agache in ahileh, numeinu in jong Hanji luchunga line tampi kikai amu a kona chun kidang ana sah kit tan ahi. Hanji in kot benga kona chun, kathil ginmo ho hi nahet nam atin numeinu chu adong tan ahileh, chuin numeinu umna koma um pasal khat in hilaiya umnu hi pamlang jong ahung potdoh jipon, nen kisan ahung bodoh jipoi tin ana seitan. Hiche pettah chun numeinu in kot themkhat ahin hongin, kana hetkhel ahibouve, ken kahetpa chu adongmanu koma hung ahibouve atin kot chu gangchalin ana kikhadan kit tai. Phat chomkhat jouvin helmet kikhuh aginmo pau chu numeinu ho umna vel a chun ahungin, numeinu in jong hichepa amu a chun chemkhat ana kichoi tan, ahivanga chun ading laiyin alhuin, thil dihlou khat soh ding ahi ti ahet jeh a chun amanu jong alhuhna a kona chun ahung thah dindoh kit tan ahi. Alangkhat langa khatnu in helmet kikhuhpa chu adongmapa ahisah in, chuin helmet kikhuhpan jong a helmet chu ahin kilahdoh tan ahileh, Jeong Min kiti mithat tahtah pa chu ana hitan, amapa hin S line kiti line san kikai ho jong chu ana mu thei e. Jeong in khatnu chu mehlih ding ati laitah chun numeinu chem kichoi in ahung lut in, Jeong in jong numeinu chem kichoi chu alahpeh in, numeinu chu tha ding atin ahileh, numeinu chu akichat val jeh a chun tol a chun alhu kit tan ahi. Chujouvin numeinu sinin akikhihsah sunglass chu Hanji in apetan, numeinu sinin jong Hanji koma hichepa chu koi ham tin adong tan ahileh, Hanji in jong amapa chungchang chu abona kaseipeh thei nahi ati laitah chun, asopinu Suri chu ahung tai. Chuin Suri in numeinu sin koma hilai muna hi ipi nabol ham tia adoh a chun Hanji in amani koma chun nangni hi nakihet khah hon ham tin ana dong tan ahi. Hanji teni in akile hon a chun Suri in sum ahin thum be tan ahileh Hanji in jong ahin tot in ATM nahisah ham atin, Suri koma Hanji in aseibe na a chun na school uva boina hahsatna natoh ahileh neihin hetsah in tin ana seitan. Suri in ahin donbut in itia pat a nahin khohsah pan hitamo ati a chun Hanji in jong Sin chungchang chu ahin dong tan ahileh Suri in Sin ho toh school kakai bom lai uva chun classmate khat kana hi uvin, amanu hi nikhat vang ana holmo uve, chujongleh anu in apa atha jeh a chun a in uva konin ana jam mange tin ana seitan ahi. Chujouvin numeinu Sin building chunga atouna a chun ama le ama akigelin hiche lampanga hi mi kahuhdoh thei ding ahileh lhalouva pan kalah ding ahi atitan. Chuin a phone a message khat ahung lut in hiche message hin thotpa chun line san kikai ho ana mu thei hidan ahin, hijeh a chun numeinu Sin koma Ang High School a kimuto hite atin message a chun ahin thot tan ahi. Ajing jingkah chun Ang High School a mihil numei khat amin Jin kitinu chu ahung kimu tai. Alangkhat langa numeinu Sin a room a chun bah thethun aum nalaiyin chomkhat jouvin government hon inspection ahin bol ding dan a khun a room jouse ahin hethengin window a carton box abeh ho jouse jong chu ana ladoh tan ahi. School a chun Suri noisena in thuphalou ho po ana jih uvin, Jeong in jong a letter khat ahin simpeh tan ahileh Suri ahung lunghangin, amani ahung kidal hon a chun Jeong in Suri chu vo kitin ana vo kit tai. Hiche pettah chun a ojanu Jin kitinu jong chu aphat chan ahung lhungin, Jeong kitinu chu ana kaidoh in, Suri toh akihoulimna hon a chun, hiche umchan hi nadalhah a, kidal jong hi nalelhah gangchal ding ahi tin ana sei tai. Suri alunghan nalai jeh a chun hichenu ho katha khah tei ding ahi atin, chujouvin ojanu koma in kakile thei ding hitam atia, in ache got na chun, athil kikoina a mitbeh khat amun, amanun jong hiche chu ana kilah tan ahi. Alangkhat langa Hanji in Dongsuk koma nang jeh a kahin ahibouve, achuti lou ahileh mithatpa chun sotpi a eithadoh ding ahitai ana tin. Chujouvin Hanji jong mithatpa in a chun achen ahileh, banga line san tampi kikai chu amun, alangkhat langa Suri in jong mitbeh akibeh a kona chun aluchunga line san khat kikai chu ana mu thei tai. Hanji in ahung kile a chun Suri in aluchunga line san tampi kikai ho amu a chun kidang asah in apeng tan, Hanji chu ana dalhan ahileh Hanji in jong thil dihlou khat vang um hinte ti hi ana hetan ahi. Suri kailhanga aum a chun line san kikai ho chu ipi kiseina ham ti chu athemthem a chun ahin hetan. Chujongleh ajing nikho a chun hiche mitbeh jeh a chun kipah tah in school ana che tai. Suri in Jeong amu a chun aluchunga line san kikai ni amun, aman jong line khat chu ajuin ahileh, a ojapu khat agamudoh in aumdan chu amani hi athima ana kidei hon dan ahi. Hiche jou chun a ojanu Jin in numei khat introduce ana bolin, amanu chu koidang hitalouvin numeinu Sin ana hitan, amanu jong achen atouna a chun agatou tai. Alangkhat langa Hanji jong mithatpa chungchang chu ana gelgel jengin, chomkhat jouvin Ark High School a chun agache in, ojanu Jin kitinu toh chun akimuto in, police ahi dan ho jong aseiyin, chujongle Suri kitinu asopi ahi ti jong chu ana seitan ahi. Hanji in ojanu koma Jeongmin hin school a ahung tengle mitbeh ahin kibeh ji em tia adoh chun ojanu in jong mitbeh ahin kibeh kha poi atin, chujongle hiche school adalhahna hi naicha ahi nalai atin ojanu chun ana seitan ahi. Alangkhat langa school chung langa chun Jeong in Suri chu voh ding ana tikit tan ahile Shin ahungin ana kham tan. Hichun Jeong in Shin chu asongkhol ngongin ana manin building ning langa chun ana pui tan ahi. Chuin numeinu Shin in Jeong chu anecktie in amanin, hiche nathilbol ho hi nangah lou ahile nang jong hilai muna hi kakailhah ding nahi ati a chun, Jeong jong akicha lheh jengin, angol nahiu ham nangho hi atin hilai mun chu dalhan ana chedoh tan ahi. Chujouvin Suri in Shin koma, neihung kithopi nebon kiti louva ipi dinga neihung kithopi ham ati a chun, Shin in, kachunga nalunghang nalai ham tia ahin doh a chun Suri in, kei chunga nang kisah boi angaipoi atin ana dalha tai. Alangkhat langa chun Hanji jong che ding akisa tan ahile ojanu chun, nache masanga natunu nakimupi lou ding ham ati a chun Hanji in, kahung hedoh le lunghang ding ahi atin, aumdan chu ojanu mitvet dan a chun Hanji kitipa hi ana deithou dan ahi. Hanji in school adalhah kon a chun atunu Suri in ahung mudoh in ipi ahung bol ham tin ana lungdong lheh jeng tai. Phat chomkhat jouvin Hanji jong bar a achen bartender pa koma Jeongmi kitipa chungchang chu adongin ahile bartender pan jong hilai muna hin ahung jin achanga akihoulimin miho asim jia tia kon a chun line san ho Jeongmi kitipa in amu thei e ti chu hetthei in ana um tan ahi. Hiche laiya thusei jouse chu Hanji in jong diary in ajihdoh in hiche pettah chun numei khat in tulaiya kon diary ajah ngai am atin hiche jouva chun chinu mama chun inchung langa chun Hanji chu ana puitou tan ahi. Alangkhat langa Suri in Jeong kitinu nung ajui a chun a ojapau toh akisuhto hon chu agamudoh tan, amani jong hotel lam jona alut masang hon a chun Suri in lim ana kapdoh in Jeong kitinu chu ana thot tai. Jeong in hiche lim amu a chun khohsah lou tah in, ojapa bou chun hahsatna ato ding ahi atin, chuin ojapa lim Suri in amu a kon a chun alungthim a lunggel khat ahin nei tan ahi. Ajing jingkah in Suri in ojapu chu sum demand abol in, hiche lim hi midang namusah nom louva ahile kasum demand hi neipeh in tin aseiyin, chujou chun hiche ojapa mama chun Jeong kitinu chu ana phoh tan ahi. Class kichai jou chun Jeong in ojapu koma ipi dinga hitia chu neiphoh ham ati ahile ojapun jong mi tamtah aum jeh a chu amin meimei a kaga phoh nahi bouve ati tan. Ojapu in jong lim chu aven, hiche kapdoh chu Suri kitinu ahi ti ahin hetdoh a chun kichatna le lunghannan ana lodim jeng tan ahi. Shin in Suri kitinu umchan chu ave lheh jengin washroom alutna chun, hiche mitbeh hi phat sotpi a pat a nahin kibeh pan jing hitam tin Suri chu adongin ahile Suri in jong kamit themkhat anop lou phatna chu hiche mitbeh hi kaga kilah ahi tin ana seitai. Shin in mitbeh chu aga la in Suri koma hiche mitbeh a kona hi thil namu thei am chujongle line san kikai ho namu thei am tia adoh a kona chun Suri in kamu thei e atin, ahile naluchunga line san ijat kikai am tia adoh a chun Suri in jong khat nakikai e tin ahin donbut tan ahi. Hiche mitbeh hi hoiya nakilah ham tia adoh a chun Suri in kathil kikoina a ana um ahi atin, Shin in mitbeh pelou a chun Suri koma eiho in vela athipa jong chun hiche mitbeh ho hi akibeh ahi ati tai. Shin in Suri hitia warning abol vang a chun mitbeh chu ana kilah thotho in hiche jou a chun ojapu in ojanu Jin koma Suri hoiya um ham tin ana dong tan ahi. A ojapu uvin message a kimuto hite sum nei demand chu kapeh ding nahi ati laitah chun Suri jong adongmapa toh akimuto lhonin, hiche message amu a chun Suri jong lottery phao banga chun ana kipah lheh jengin, ahivangin amanu nungnung chu Jeong kitinu chun athimchan ana jui jing tai. Shin ahung kikhel in washroom a aum uva Suri in thil umdan ho jouse Shin koma asei chu toilet sunga Jeong kitinu hi ana kisel a aboncha chu ana ngaidan ahi. Hiche jeh chun Suri mitbeh kikoi chu agem jingin Jeong in jong athimcha in ana guhdoh peh tan ahi. Chomkhat jouvin Suri in amitbeh chu ahin holmo tan, alangkhat langa Jeong kitinu in hiche mitbeh akibeh a kona chun mi luchunga line san kikai ho chu ana mu thei tai. Achuti phat na chun Suri in Shin chu phone abol in kamitbeh nalahdoh am atin alunghang tan, chujou a chun school a kache ding ahi tin asei tan ahile Shin in jong ipi nagabol got ham hibang gaita a ati a chun aphone ana thapeh in khatnu jong school a chun agache tai. School agalhun a chun ojapu toh akimuto lhonin ojapu in jong thil ahung boi thei ding neibolpeh hih beh in atin ataotho jeng tan. Hichun Suri in, min inoise a i-engbolna ho jong abona nahetna, nang hi ahelou banga naum hichu o na, tin hiche ho jouse chu ana sei tai. Ojapu jong atao tho in ngaidam akithum tan, kaji kacha ding jong neigelpeh in ati laitah a chun ajinu in message khat ahin thot tan ahi. Ajinu in message ahin thot Ojapun avetna chun Gyong toh aumbomna lim chu ahin, ajinu in thil phalou a ahin ginmo ahetdoh phatna chun Ojapu jong lunghang tah in Suri umna lang chu ahin ve in ahung kihei tan ahi. Alangkhat langa numeinu Shin school ahung lhun a chun Suri kitinu in chunga kona ahung kile lhah a, tolsena a akinei chu amutai. Suri chu aganna thei chan in hospital in ana pui uvin, Shin in pam langa chun ana ngah tan, hiche pettah chun apupa Hanji ahung a chun, Shin in jong thil umdan ho jouse chu ana seipeh tan ahi. Hanji in jan hibanga geitah a school a chu ipi agabol momong ham tin adong tan ahileh Shin in, school a kache ding ahi ti thu ahin sei bou chu kajah ahin, ipi abol ding ham vang kahepoi, anung kagajui meimei chu bou ahi e tin ahin seitai. Shin in aseibena thucheng a chun, hiche hi suicide nahi ding vang tahsan aumpoi, koiham khat khutnung vang aume ti chu ana seitan ahi. Ajing nikho chun principal pa oja ho chunga chun alunghangin, koi mongmong nahiuva Gyong kitinu toh hin nakingai u ham tin aseitan ahileh, amaho lah a oja khat chu ahung dingdoh in, kasuhkhel u ima ban umlouva ipi dinga kabon uva neiphoh u ham tin ahung lunghang tan ahi. Chea kona chun amaho jong ahung kinasang uvin, chupettah chun oja khat in lekha ahin choi jong chu tolin ana kithangin music teacher pa chun ana kithopi tai. Numeinu Shin classroom ahung lutna chun aphatseh a, aclassmate hovin ana phin jing u Suri kitinu ahung lou phatna chun, hiche ni chu aboring in anopmo e ti chu ana seitauvin. Amaho lah a mi khat chun ipi dinga kichom lha ham ti jong hi ana seiyin, alangkhat langa ojanu Jin in teachers dang ho koma, Suri chu kei class ho ahin, kei mitmo jeh ahi ati a chun, teacher dang hon nang mitmo ima aumpoi, hiti chun kigel da in tin ana seipeh tauve. Teacher khat in oja Jungbu chu ahin totnin, itile nungah nahel a najinei ding ham tia ahin doh a chun Jungbu in, jineina lampang hi thanopna jong ima kaneipoi, jinei ponge ahin tipeh tai. Hiche jou chun Jungbu a-unu koma achen, najipa lah am tin adong tan ahileh a-unu in, kajipa natong ahijeh in tulai hi aboi chenge tin ahin seipeh tan ahi. Chuin a-unu in mihil nanga a Shaktiman natol got hitam tia Jungbu adoh a chun Jungbu in jong hinge tin ahin donbut tai. Alangkhat langa Hanji jong atunu koma chun hospital a aumin, numeinu in jong window a kona chun ana vetan. Ajing jingkah chun Suri kilelhana in chung langa chun Shin jong agache tan ahi. Hichun numei khat ahungin Shin koma evidence nahol ahi kahenai. Gyong kitinu in noise tah a ana bol jeh ahin, amanu chun asatlhah ahi maithei ahi. Chujongle, Gyong kitinu hi ni ijat ham khat school ahung tapoi tin ana seitai. Amani akilhon hun a akihoulimna hun a chun, Shin in, Suri athi naipoi tin ahin seiyin. Hiche pettah chun amasang hun a school uva president ana hikhasa Jingsang kitipa chu ana dingin, amapa mitbeh chu Shin in aladoh in akibeh in ahileh mo mitbeh beh ahi e ti chu ana hetai. Jungbu atouna a ahung kile a chun table chunga mitbeh khat amun, ojanu Jin koma koiya ham tin adongin ahileh ojanu jong chun mitbeh chu hoiselin aven, nakilop ding ahi atin Jungbu koma akibeh in tin ana petai. Jungbu in mitbeh chu aga kibeh lut in ahileh teacher dang ho luchunga S tobang line sen kikai chu amun, ipi kiseina ahi vang ana hepoi. Hiche pettah chun Hanji ahung lut in aluchunga line sen tampi kikai amu a chun Jungbu jong ati aja in mitbeh chu akilahdoh gangchel tan ahi. Hanji in ojanu Jin koma Suri chungchang chu adongin ahileh ojanu Jin in kei mitmo jeh ahi, phatea kana vetsui lou jeh ahi ati tan ahileh Hanji in ahin donbut kit in hiche a hin mi khat alut e, ama le ama hilai muna chu kichom lha ahipoi. Suri noise holoi chu hoilai a um gam u hitam tia adoh a chun ojanu in amaho loi chu hoilai a um gam u hitam, kamu gam tapouve tin ahin sei kit tan ahi. Hichun Hanji in ojanu chu lim khat ahin vetsah in ahileh Suri in akikap bompi pa chu ojanun ahin seipeh in, amapa toh chun Hanji chu ahung kihoulim hun in, Suri toh nakikah hun a ipi um ham tia Hanji in adoh a chun hichepa chun imacha aumpoi tin ahin donbut tai. Hanji in jong lim chu ahin lahdoh in athudoh ngaingai chu adong kit tan ahileh khatpan jong, Sir, jeh a kakimuto hun ahin, Suri in hotel a eina pui ahi ati jou a chun Hanji in, napotdoh hun a chu thil aboi ipi um am tin adong kit tan ahi. Khatpa jong phat chomkhat ahung kigel in hiti hin ahin sei tai, Suri in a bag sunga thil khat ahin hol in, chomkhat jouvin alhai mang tai tin ahin sei tan ahi. Chujouvin amani agachena mun hun a chun Hanji in jong CCTV chu agave tan ahileh, mi khat hin Suri mitbeh agu e ti chu ahin hedoh tai. Abansin a chun Jungwoo a u teni in a an aneh u chu ahung kimu in, a a unu jipa lu chunga line tampi kikai lah a line khat a unu lu toh akijop mat chu ahin mudoh tai. A unu jipa in Jungwoo koma ipi dinga marriage kichenna kin chu nasuhhah hitam ati a chun Jungwoo in, kakichenpi ding nu chun pasal chom khat akimu phatna kivohai ahi tin ahin seitan ahi. Hitichun tunia S Line kiti Korean drama part 1 iseinau chu hichan hin akichai tan, abana ipi um ham ti hetnom uva ahileh part 2 hi ana ngah cheh u hite. Thusim isei uva seikhel seival seilhinglou aum ahileh ana kihethem to ana kingaidam to cheh u hitin, hitiho tobang ingainom uva ahileh like, subscribe, share ana bol cheh u hite. Aban teng part 2 pumin damselin ana kimuto kit tau hitin, hiche thusim hi jingkah a nangai ahileh jingkah pha, sun a nangai ahileh sun pha, jan a nangai ahileh mang pha.